Хьо бусалба валахь, нохчи валахь, хьо кхунна дӀаладогӀа, юха цул тӀаьхьа жима ойла а е. ХӀара идеальная картина ду. Масала, хӀара вай парадигма хилахь, исламий, нохчаллий. ХӀара вай къоман гипоталамус хилахь, хӀун хир ду? ХӀора хӀокху къоман каждый аспект жизни эр ду-кх вай. Культура хуьлу, наука хуьлу, культура хуьлу иза, спорт хуьлу, IT хуьлу, властный структураш хуьлу, бизнес хуьлу, иштта кхидӀа а. Уьш массо а хӀокху принципаш тӀехь, хӀокху ценносташ тӀехь хир бу. Уьш массо а хӀокху ценносташ тӀехь хилахь, царна хӀоранна тӀехь мел волуш верг, цаьрга ла мел доьшуш верг, цаьрга мел хьоьжуш верг, церан влияние шена мел хуьлуш верг а хӀокху принципаш тӀехь хир бу, хӀунда аьлча хӀорш проводникаш хир бу вот этих ценностей, хӀорш. Масала, культура хилахь, режиссераш, яздархой, иштта кхидӀа а, цара хӀара ценносташ транслировать йийр ю, я на основе этих ценностей я шайн я продукт производить йийр ю цара хӀораммо. ТӀаккха царна тӀехь мел волчунна и влияние хир ю, тӀаккха в итоге и влияние къоме верзар ю, тӀаккха къам автоматом хӀокху основа тӀе догӀур ду. Амма вай цхьаберш муха хуьлу, цхьа радикально дин чу, ийман чу баьхкинарш, цара мусульманский гетто кхуллу. То есть территориально яц цара гетто, цхьа мировоззренческий, именно отделиться дина, обособиться дина, Ӏаш бу-кх уьш хӀокхарах массарах, хӀокху массо направлениех дистанцироваться дина. Царна гергахь хӀара цхьа дуьне хӀумаш ду, Ӏехабелла нах бу, иштта кхидӀа а, тӀаккха хӀокхарна реза ца хуьлуш, хӀокхарна ле уьш, амма шаьш еш цхьа влияние яц церан, цхьа воздействие яц церан хӀокху къоман хьал хийца. Иштта Ӏаш бу-кх уьш. Шайна а пайден боцуш, я къоман пайден боцуш. Вай нагахь санна хӀара основа вай къоман ца хилахь, хӀун хир ду? ХӀара основа вай къоман ца хилахь, кхузахь, масала, жахӀлаллий, осалаллий хилахь, иштта хир ду-кх хӀорш уже хӀара нах буй, тӀаккха жахӀлаллий, осалаллий проводникаш хир бу-кх уьш. ТӀаккха и церан влияние царна тӀаьхьахӀиттинчарна а хир ю, иштта кхидӀа къоме а верзар ю. ТӀаккха цхьаверг и нохчалла бохучун ма дика ца кхета, цхьаволчун гергахь и цхьа сакральный хӀума хета, цхьа абстрактный хӀума хета, цхьа богоизбранность бохург санна хӀума хета, хӀара ислам хилча нохчалла хӀунда оьшу бохуш цхьа ца кхеташ къамел до. И чӀогӀа простой, практичный, цхьа объяснимый хӀума ду шуна иза. Дала мукъалахь, юхавала вай жима билгалдоккхур ду хӀара нохчалла бохуш долу хӀуманах акцент вай хӀунда йо, хӀокхунна вообще чулацам хӀун бу кхуьнан.